Shalom, selamat sore untuk kita semua. Memperkenalkan identitas saya, nama saya Yongki Kwago, nama panggil John. Di sini sifat untuk aku mendapat tugas KDK, konsultasi keperawatan, sehingga itu aku akan melaksanakan sesuai dengan apa yang dosen memberikan tugas kepada saya. Aku mengambil judul yaitu pasien yang mengalami sesak nafas. Kalau Bapak datang ke rumah sakit, begini Pak, sesak nafas, batuk-batuk. Oke Bapak, kita periksa langsung ya. Bapak sakit sesak nafas ini akibat dari rokok. Bukan rokok saja, tapi efek samping juga ada. Mungkin menghindari ketinggian udara, salah satu bisa menyebabkan juga. Jadi sekarang Bapak harus menghindari dari asap. Asap itu harus dihindari, dan juga rokok juga. Sementara saat sesak nafas berhenti dulu. Setelah itu baru menyesuaikan mau siap dan tidak juga. Tapi itu harus tidak bisa, karena itu bisa kalau mendapatkan kedua kali itu bisa dapat mengakibatkan sesak nafas secara tiba-tiba. Seperti begitu, jadi Bapak harus menghindari dari asap, dan juga Bapak harus melakukan di rumah. Bapak harus menghindari dari bahaya asap. Nah itu, dan juga Bapak harus melakukan pengobatan, yaitu Bapak harus istirahat dengan baik. Bapak harus, kalau bangun pagi, Bapak harus minum air hangat